ARSA hoódde íbaye koumoré hondilla gorí kemor bútore jenosaid ókkol gorér hoódde tákile, onora hás goríyaré thaime thaime di hoór, hondilla saáde koumoré zulúm gorér, koumor juan ókkolóre saáde dóri dóri saáde baijja mari féler, koumor juan juan bóinain ókkolóre saáde ítara zena zulúm, rep zulúm gorér. Toi iín dekónor baade yó koum saáde aijjó gúmottú uçí no fare. Koum saáde aijjó gúmot táigiyói, koum aijjó seton no. Tolla hoóidde zulúm bec gorí gorá foribóu. Zulúm zodi bec no goródde tákile ítara honó hálot seton no óibou. Ze thaimor mazé añára Arkanor zobinolla bóliyaré toiyar ói faijjúm, hé thaimor mazé añára fura koum, ziín dece bidece así, adoror Rohingya zati bái boinain ókkol, beggín seton ói fari, beggín seton ói zaiyum boi. Ek lombor mazé seton ówa foredde ziín muhájir kemor mazé asó, Rohingya zati báiyain ar bóinain ókkol, ítarattún. Onora zodi, onorar uore zulúm gorédde ítarar hélaf zodi tíai dé tákile, Allah subhanahu wa taala ye onorar fúañti sáñt dibou. Yá baade añára dece bidece así dé Rohingya zati báiyain ókkol, bóinain ókkol, beggíne yó añára onorar sáñt diyum. Onora hás goríyaré zan dibolla toiyar ó, zan loibolla toiyar ó. Zan dibolla toiyar ó ar zan loibolla bóli toiyar ó. Yían añára onora toiyar ói faijjó tákile, incáallah, honó kiyé, honó ducmon ókkole tuáñrare ar zulúm goittó aái no faribóu. Toi hotá iín báiyain ókkol, beci gorom mikká gorí hoó zar, acá gorí de honókiye bura, hóraf loiyaré no zaiba. Iín hotá hoóidde iín saáde, añárar koumoré endilla zulúm gorónor baade yó añárar koumottún fora kéla lagói. Óde ze ducmone zulúm goijjé, ze ducmone nizor bóinaindór, nizor bóinain ókkolór sáte zena goijjé, zulúm goijjé, híinor fúañti sáñt diyaré hás kiyólla goróde. Beca beci social media mazé dahá zadde, hás goríyaré endilla Mog bagi ókkolór, terrorist Mog bagi ókkolór dalal boniyaré sáre tarare háiddo gorá ókkol sáre dine dine foóñsai dedde tarare dehór onora. Yá baade ar zuhóddi bái endilla gorí zulúm goródde zulúm gorónor baade yó, óde de Rohingya koume tarár sáñt loiyaré, koumoré zulúm goríbolla tarár sáñt dedde dile dahá zar. Onora dehór. Hás goríyaré ó báiyain, beggúnore hoó zadde, ze tará zulúm gorér hítararé hoó zadde. Tuáñra yó ucíyar ó, ar saáre koumoré zulúm goittí, hámaka zulúm goittó zaibar agottún hámaka kena gorí báfi saiba. Ar saáre no báfodde tákile, onorar uore hás goríyaré tuáñrar uore januar ókkol, tuáñrare beci bura torika loiyaré, tuáñrar loiyaré ki gorá zaibou? Hás gorá zaibou. Tolla hoóidde, ar saáre muhájir kemor mazé asé dé Rohingya zati báiyain ókkol, bóinain ókkol. Onora seton no ódde tákile zulumottún honódin algói no faribá, zulumottún niyoli no faribá. Tolla hoóidde zar zar bóte tete, ze ziyót asé yíanottún, zattún ziyán asé yían loiyaré saáre moidanot lami zogói, kemot lami zogói, kemot, kem cánti gorí baade, kessúwe kem saf goró ar kessúwe saáre zoñlot zo. Ziyán añárar uton asé, ziyán añárar zobin asé, híyanot zo. Híyanot zaiyaré, maa boinaindóre zulúm goijjé dé ek kutta ókkole, ek kafer ókkole, ítarar loiyaré mukabela gorát tíai zogói. Mukabela goríbolla tíai zogói. Ar acá gorídde honó uggúa báinde, buzíbolla soódde óile incáallah añár hotá iín buzí faribá, aññí ki hoitó saidde híyan. Añárar koumottún sá goríyaré saáre gairot hoddé yían hoçé giyói, ar saáre dec bidecót mazé zaré añára bicí fosón gorí félaiyí. Toi yíanolla Allaye añáráre azadi no der, saáre añárar uore cánti hoddé híyan añárar, Allah subhanahu wa taalaye no der. Toi yían zodi añára Allaye saádde, Allaye saádde torika mozin zodi añára maniyaré hás gorí faridde tákile, añára gorídde tákile, añáráre Allah subhanahu wa taalaye sáñt dibou. Añáráre Allah taala aijjó foijjonto añáráre zukki saái roiyé, añára Allattú magine saáidde. Allattú añára magine saái roiyé dé. Kiyólla hoiyaré tuáñra Yuhúdi Nasára ókkolottu mago dé. Añáráre racón añáráre diya foribóu, iín añáráttu no kular. Tuáñra añáráre edún aní kéla diyó, bec bec gorí do, añáráttu háa foribóu, añáráttu 4 dinor mazé sair hom mottor dóre bát háa foré. Añára oinno kessú no hái, añáráttu bát háa foré, eén hoiyaré oinno oinno maincóttun hórat ókkol magór, Allattú no magór. Ó Allattú hána dilé de, no dilé no de. Añáráre utonor azadi gán ekká añáráre fírai de. Añára yó nize nize toiyar óiyi Arkanor zobinolla, Arkanor zobinor mazé zan dibolla bóli hoiyaré Allaré bisar doódde tákile, Allaye hámaká tuáñrar duaré kobul goríbou, ar saáre tuáñrar azadi dé Allah subhanahu wa taalaye añkórir thaimor mazé di zaibou. Toi yían añáre mottú hotá hoddúr hoibólla mone hoór. Acá gorídde onora báinde buzí faribá. Ar saade golot sólot ódde gile onora sóiyi gánore loibá, golot gánore eddikká eribá. Toi hás gorí aré añárar koumoré no buzá de endilla uggúa insán nái. Bangladecór báiyain de sáre mane beca beci kucíc goródde Ruáingga koum inoré seton gorí dibolla. Lekin añára hone ki hoór, hone ki hoór, hone ki hoór, hone ki no hoór, yiánoré añára buzí no fari. Toi añáráre báñgi báñgi aré hono uggúa, hono ekkán decór maincé no hoibó, tuáñra Arkanor zobinor mazé zan dibolla toiyar ó, héndilla no hoibó. Tuáñráre zulum goijjé de híinoré bodolalla tuáñra toiyar ó, tuáñra átiyar dóro, héndilla no hoibó. Ó añárattu buzí fara foribó de hone ki hoitó saádde híyan. Hono uggúa maincé icára sáñte hotá hoiyé de gile añárattu híyanoré buzí fara foribó. Hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé, uggúa Bangladecór uggúa dhoóñr maincór bútottu nediya, uggúa MP elakar, uggúa mani ekkán state-or mani MP híte uggúa. Toi híte añáráre hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé, onora acá gorí de bái híbar video inoré saiyó falla, fúinno falla. Híbar tinaré gom gom maincé ki hoódde, Ruáinggare zulum goijjé de hotólla saáde, Ruáingga koumottún átiyar dóriyaré ducmon ókkol loiyaré ki gorá foribó, larái gorá foribó. Toi Ruáingga koumor ziyán niki international mazé, mani international mazé ziyán niki ekkán bisar soler, yián saáde bilkul óiya bóli héndilla dahá no zar. Toi héndilla hoór. Héndilla hoódde gile Ruáingga koumoré átiyar dóribolla bóli saáde arekkán decór maincé cíña dedde gile. Toi híyanoré añárattu buzí fara foribó to. Buzí fara foribó to. Añáráre hono duniyaiye terrorist bóli hoói no faribó. Kiyólla hoói no faribó hoilé añára hókolla loridde híyan duniyaiye hoói faribó. Añárar uore genocide goijjé, añárar uore zulum goijjé. Yíanolla añárattún saáde hé zulumor uldha átiyar dóri tíya foijjé de. Añára nizor nize somoribálla bóli aré. Toi héndilla duniyaiye héndilla buzíbo, añára duniyaire héndilla hoói juab dibálla añárattú mouka beci asé. Buijjó niya? Toi endilla gorí buzónor baade yó añárar koum aijjó saáde seton ói no fare, zulum hát asé. Zeikká za híkka zulum. Aijja saáde hono bonnai gorí de no, añáráre sáhara diyé, aññí así de dec yían añárar yó hondilla gorí aró ocánti goró sóo Ruáingga koumoré. Yá baade yó ziyán niki onorá refugee camp-ot asó de Ruáingga zati báiyain bóinain ókkol. Onorár uore yó hondilla zulum ókkol gorór onorá, dehónor baade yó seton ói no faror. Toi endilla aró dec duniyai mazé asé de Ruáingga zati báiyain bóinain ókkol. Itará yó beci kúcit asé bóli mone no goijjó. Itará yó beca beci ocánti mare. Kiyólla nizor wotón hára felaiyé mani manúic íbar dile mare hono cánti nái. Hotólla hoódde adoror Ruáingga zati báiyain ar bóinain ókkol, ó hoillar báiyain, añárattú, añára dú zulum hánor baade yó añára nizor nize enkén toiyar ói no fari diya, enkén añára manúic insán óiyaré saáde duniyair muúntun forisoi di no fari diya. Keén óiye báiyain? Añáráre duniyai sét kela félar. Sét félar diyó buzí fara foribó. Añárar uore, añáráre sét félar diyó híyan buzí fara foribó. Añárattún gairot yían cis, ziyán niki ekkán gairot hoói cis asé, yían saáde añárattún nái. Toi añára insán hoói, lekin insáne no goré de hásín añára gorí dahái duniyaire. Hétolla bóli saáde añáráre ki goré de duniyai sét félar de báiyain. Buijjó né? Toi añárattú buzí fara foribó. Goijjó ibá eriya sibi dóijje diba. Toi tuáñr hotá sualotte aiccé de tolla ódode tuáñr híyanor mazé aññí yó ki utton di duwa. Buijjó né? Héçe zaile bekkún faibó. Eçé aiyére, héçe zaile hottó nuwás no fori no faribó. Hotá no buzó? Eggúa hotá, añára baákurú nuwás dui ottó foillé, tin ottó foillé, aró ek ottó baki ói zargói. Hotá no buzó? Zaga híyanot zodi giyé hoilé ek ottó nuwás no fori no faribó. Tará ki áñçato zikir, boiçato zikir, bekkún Allar zikir taráttu, mujahid hoó dibattú. Bekkún Allaye tarár bútore diyé. Hétolla hoóidde uggúa zodi alhamdú nuaiyé dé, endila manúic zodi zadde óile, íte koumoré bácon di fare dé, koumoré boyan gorí fare dé, hé durot tokkat ói zaibogói mujahidinor éçe zaile. One ziyán buijjó híyan bicí bála buijjó, one ziyán deikkó híyan bicí bála deikkó, Allar cúkuriya, onolla dua gorír. Hotá buzí faijjó né? Hétolla hoóidde fura koum bekkún Arka Rohingya Salvation Army hoó de íbar, íba ki ARSAr jamaat héng hoiyé de mane, zendilla añárattú niki eçé jamaat kaçé, manúic foittogór gór goccó gorí gorí jamaat loi zaibólla loi za, yá yó héndilla Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba ódode ARSA r jomaat héen hoó de no né. Jomaat kítara héçe haçer diya. Hotá buijjó né? Zibon bór íba héçe háçibo de jomaat íba. Toi héçe moloi, mastor, kuar, háfes boni zaigói faribó de no né? Héçe ki bekkúnottú fúañti diyuthi gorér né, hítara no gorér? Kiyé fonná forér, kiyé cántiri táker, kiyé zar zar hamot tete táker, kiyé elóm forér cántiri táker de, íte elóm forér, utíye elóm forér, íte elóm forér, zar zar zikir loi tete fori táikke de héçe. Hotá buijjó né bái? Elómdar zodi onoráttu bointo mone hoódde óile, koumoré zodi sáf gorí bácon dito mone hoódde óile, Arakan Rohingya Salvation Army t bái ibáye fursot lot faiyé, bái ibáye buzí faijjé. Héçe zogói, mor báiyain ókkol héçe zogói. Hotá buijjó niya? Eçé cíki cíkiyaré boi táka no foribó. Hotá buijjó né? Bekkún asé jomaat íbar bútore. Zodi beggún zodi tará awam manúic óito bóli, yá uggúa moloi mastor zaa foitto de. Hotá buijjó né? Ítararé cíkaibolla. Ehón eçé moloi mastor házaro asé ítarattu. Cíkoiya. Buijjó né mor báiyain? No zanoiya, zanoiya, bekkún zogóiya héçe. Héçe zai cíka cíki héçe gorógoi. Onorá zodi Arakan Rohingya Salvation Army r héçe zai zodi cíka cíki híba goródde óile, onoráttun ziyán iman asé, ziyán gairot asé, ziyán koumor muhábbot asé, Allar muhábbot asé, Rosulor muhábbot asé, torika asé, hín bekkún onoráttun ki dilor mazé, sínar mazé zagi zaibogói, dinottú dine gairot bari zaibogói, dinottú dine maa boinor yát kafere zulum goijjé de hín aái zaibogói, onoráttun imani jozba yían bari zaibogói. Tuáñra eén no buijjó, Arakan Rohingya Salvation Army r mazé háçoni goródde fuain de dugún átiyar dóri furan óiye giyóiye, hítarar hañsé zaiso, awam uggúa giyé diyó cúruttu lóti híte nuaiyé, híte héçe roiyé, manúic híte onoráre boyan di faribó. É durot takat ói giyé ítara. Buijjó né báiyain? Kiyólla? Usul mozin ham gorédde ítara. Hotá buijjó né mor báiyain? Usul mozin. Ezzonor zagat ezzonor diyé, ezzonor zagat ezzon zailé goi hítar zagat mazé boyan de de, hítar zagat ar uggúa bái fisottú tiyari dite zaiyóre dibo de boyan. Onorá beggún ainda muúntu endilla endilla faiba de, tuáñra suke dekíba. Buijjó né? Hétolla hoóidde báiyain, añára mujahid hoó de íba fura duniyait dekír, mujahid hoó de ín fura duniyait mazé asé de bekkún héndilla. Buijjó né? Tará Allar dikir loi fori táke de, elóm loi fori táke de. Kiyólla tará ziín gorér hín bekkún elóm héçe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.